Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ, ka naˉ 13 te leh 15 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tuˬ, nawˬ hui yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ loꞈ-e ve awˬ hk'oˆ, loꞈ-e gaˇ ve chaw hui htaꞈ htawˇ nawˬ hui tawˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ nawˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ nawˬ hui teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ nawˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui aꞈ kehˉ nyiˇ puˬ yawˇ htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le htaꞈ htawˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˍ co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ k'awꞈ caˇ tawˆ yaw feu laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ ve bon yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ maˍ piˇ ve awˬ lawn hiˉ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Bon yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn hiˉ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 13 te leh 36 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn bvuhꞈ ve maˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu ka naˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 13 te leh 36 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn hiˉ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai heˍ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ awˬ lawn, paw hkuˇ awˬ lawn, Saˍduˆkehˇ awˬ lawn, Hpaˍriˍsehˇ awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ hpehꞈ leh, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a biˇ g'aꞈ te leh, venˇbaˆ g'aꞈ ca paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve hk'e a, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ leh, Liꞈ hpu htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve paw sha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ htaꞈ g'aꞈ ve chaw, Saˍduˆkehˇ htaꞈ g'a ga paˍ awˬ hk'e paw hkuˇ hui hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ hui lehˬ, tuˉ tanˇ ve kanˉ te ve Saˍduˆkehˇ hui htaꞈ g'a ga piˇ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hkawꞈ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ moˍ awˬ hk'e, G'uiˬsha ve awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi ve awˬ moˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ, pehˬ tawˆ taˍ ve awˬ moˍ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw maˇ g'a hkawꞈ daꞈ tuˬ, pehˬ daꞈ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ, Liꞈ hpu ve awˬ moˍ, Liꞈ hpu htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ, chaw maˇ ve awˬ moˍ, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te leh taˇ kaˬ te hpu ca ve awˬ moˍ. Ngaˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, awˬ maiˉ dawˆ paˍ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve, shinˉ nyi htaˇ g'aˇ uiˍ uiˍ ve, ca cawˇ laˇ maˇ ca cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ maiˉ dawˆ paˍ, dawˆ cheˆ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, awˬ liˇ tiˍ htaꞈ g'aꞈ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ g'aw ve chaw mawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ g'aꞈ leh yehˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ na lo ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ nyi le le venˇbaˆ g'aꞈ ca leh ca tawˍ daꞈ la ve bon yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ leh bon te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ ve bon yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ nyi le le venˇbaˆ g'aꞈ ca leh ca tawˍ daꞈ la ve chaw hui lehˬ, bon yaˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo bon yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui maˇ loꞈ-e ve awˬ hk'oˆ, loꞈ-e gaˇ ve chaw hui htaꞈ tawˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, naˍ baˆ teˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ. Naˍ baˆ nyiˇ, Yeˍsuˆ ve maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Naˍ baˆ shehˆ, shu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ gaˇ ve htawˇ, tawˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu Yeˍsuˆ ve bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve htaꞈ tawˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ gaˇ ve chaw htaꞈ tawˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hoˆ tiˍ taˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ faˉ taˍ leh, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˍ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ faˉ taˍ leh, hteˇ ve cawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ faˉ taˍ leh, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˍ piˇ ve. Chi pa taw, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui, mehˇ cuˉ paˍ hui-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ, bon yaˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, bon te bon ta leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ te ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ k'o, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, mehˇchawˇma hui htaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ, maˇ ga piˇ ve awˬ hk'oˆ, mehˇchawˇma hui ve yehˬ htaꞈ hiˉ yuˬ ve, lu yuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, yawˇ hui ve te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ g'a tawˆ la tuˬ, maw chaweh bon lawˬ ve, bon maw chaweh lawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Bon maw chaweh bon maˇ maˇ lawˬ leh, yawˇ hui yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu faˉ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o, bon te leh bon ta leh baˆ ponˬ tuˬ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon ta leh bon te leh baˆ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a k'oˆ k'o, bon te leh baˆ ponˬ maˇ g'a. Bon te to k'o baˆ k'aw to k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ a cuˇ leh, daꞈ ve kanˉ te leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon ta leh baˆ ponˬ maˇ g'a. Bon te to k'o baˆ k'aw to k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a. Venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ chi awˬ hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ venˇbaˆ g'a ponˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ, yawˇ hui maˇ yonˍ, yawˇ hui na maˇ g'a ve pa taw, yawˇ hui bon ta leh baˆ ponˬ tuˬ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ bon yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon ta bon te leh baˆ ponˬ maˇ g'a tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ bon yaˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tcuh ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo geh tcuh ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23, ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, chaw chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'oˆ, yawˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na yuˬ leh te tcuh ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a kaꞈ, g'aꞈ te g'a ve hk'e le te leh chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, yawˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ to kaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh g'aꞈ te tcuh ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ leh, hpaˍ shaˍ yaˇ te tcuh leh, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ geh tcuh chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ hehnˇ chaweh maˍ piˇ taˍ ve, deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ lawn lonˉ leh awˬ lawn ehˉ htaꞈ maˇ pehˬ daꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, hk'aˬ ve awˬ lawn lonˉ le, hk'aˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ le, hk'aˬ ve a yiˇ uiˍ ve le, hk'aˬ ve naˍ baꞈ teˇ teh cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ ve leh awˬ lawn i ve, a yiˇ uiˍ ve leh a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ lawn, hk'aˬ ve naˍ baꞈ teˇ leh hk'aˬ ve naˍ baꞈ nyiˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, maˇ fuiˍ daꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 16 leh 22 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lehˬ bon yehˬ hk'aw cawˬ ve shi aꞈ kehˉ uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ve, fuiˍ daꞈ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha aꞈ kehˉ shi htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, co ha hpawˇ aꞈ kehˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ hpfuhˇ teh ve, piˇ ve aꞈ kehˉ g'a ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw hpehꞈ ve, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ le, hk'aˬ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve le, hk'aˬ ve teˇ maˬ a yiˇ uiˍ ve le, awˬ lawn lonˉ leh awˬ lawn ehˉ hk'a dehꞈ maˇ fuiˍ daꞈ puiˉ ve, hk'aˬ ve teˇ maˬ awˬ lawn uiˍ ve le, hk'aˬ ve teˇ maˬ awˬ lawn maˇ uiˍ ve le, hk'aˬ ve teˇ maˬ naˍ baꞈ teˇ le, hk'aˬ ve teˇ maˬ naˍ baꞈ nyiˇ le, hk'aˬ ve teˇ maˬ shu g'uˇ suhˍ g'a te cawˇ ve, hk'aˬ ve teˇ maˬ shu hk'awꞈ nawˉ g'a te cawˇ ve, fuiˍ daꞈ maˇ g'a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo naˍ baꞈ teˇ teh leh te chehˇ ve, awˬ lawn uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo teh leh, awˬ lawn maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo yuˬ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh awˉ lawˉ maˇ ca ve chaw, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ, miˬguiˬ hpawˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ lawn lonˉ ma teh leh naˍ baꞈ teˇ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, i ve kanˉ htaꞈ kanˉ lonˉ te ve chaw, teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, kanˉ ehˉ htaꞈ kanˉ lonˉ te ve chaw, i ve kanˉ htaꞈ kanˉ lonˉ te ve chaw, kanˉ ehˉ htaꞈ kanˉ lonˉ te chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, i hkiˇ hawˉ loˍ mvuhˇ shaweh g'aˆ shaweh g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ ceuˬ le le htaꞈ 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun te g'a ve htaꞈ Yeˍsuˆ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˇ yuˬ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ ma htaꞈ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ te leh, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ k'o, yawˇ hui teh baˬ leh yawˇ hui maˇ te leh, i jaˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ meh 10 pun teˇ pun te ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a jaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi sha tuˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ, i jaˇ ve 10 pun teˇ pun htaꞈ te g'a ve te maˍ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'aw hpawˇ lo a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ baˬ taˉ cawˇ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te cawˇ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ maˍ piˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, iˉ kaˆ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve i jaˇ ve puiˉ suhˆ naˆ htaꞈ maˇ g'a dawˬ keu tuˬ, iˉ kaˆ htaꞈ che dawˬ chehˇ ve htawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve uiˍ jaˇ ve kaˍ laꞈ oˇ htaꞈ yawˇ hui hehˆ dawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, yawˇ hui maˍ ve hk'e yawˇ hui maˇ te, yawˇ hui k'oˆ ve hk'e yawˇ hui maˇ te, yawˇ hui maˍ ve hk'e yawˇ hui maˇ na yuˬ. Nyi ma k'awꞈ leh heˍ puiˉ ve chaw, nyi ma lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chaw tehꞈ, Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn hkawˇ ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo daꞈ leh awˬ hk'aw hpawˇ lo kuiˉ a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 25 te leh 26 awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ caˇ la tuˬ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ iˉ kaˆ maˇ tsuhˇ leh awˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ anˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ iˉ kaˆ maˇ tsuhˇ, laꞈ sheh maˇ tsuhˇ leh caˇ ve pa taw, maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ ma daꞈ kehˬ tuˬ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ chaw yaˇ nyi sha tuˬ, daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh ga piˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ha pehnˇ ve maˇ cawˬ. Yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hiˉ yuˬ lu yuˬ ve ceh tiˉ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ceh tiˉ biˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ leh hkehˇ k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ la tuˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo awˉ lawˉ g'a tsuhˇ kehˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ lo daꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ htaꞈ hpawˇ lo daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ daꞈ kehˬ tuˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ chaw yaˇ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ daꞈ kehˬ tuˬ ve chi awˬ lawn maˇ uiˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ chaw yaˇ nyi sha leh daꞈ kehˬ leh, awˬ hk'aw hpawˇ lo chaꞈ chiˆ ve biˇ taˍ ve, awˬ hk'aw hpawˇ lo kuiˇ nuˬ behˬ nuˬ hpehꞈ taˍ ve chi kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ htaꞈ hpawˇ chaw yaˇ nyi sha leh daꞈ kehˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ hk'aw hpawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ kehˬ tuˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ tuˬ awˬ lawn uiˍ ve yoˬ, a yiˆ uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ ve awˬ lawn suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ shu g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ pawehˇ te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu faˉ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 23, ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh deˇ maˍ piˇ taˍ ve le. Nawˬ hui lehˬ hpfuhˇ shehˍ taˍ ve chaw tuˍ hpfuh htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chaw tuˍ hpfuh lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyi sha ve htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo chaw muꞈ ku leh chaꞈ chiˆ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw tuˍ hpfuh lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo hpuˉ-ehˍ naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ shehˍ taˍ ve pa taw, nyi sha ve htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo chaw mawˬ ku leh chaꞈ chiˆ ve biˇ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htawˇ, chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ceh daꞈ kehˬ pawehˇ te ve chaw hpehꞈ leh, awˬ hk'aw hpawˇ lo heˍ puiˉ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn hiˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ ve chaw, yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu faˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ deˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 29 leh 36 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, a sho-eˬ prophet hui ve tuˍ hpfuh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tuˍ hpfuh, a sho-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw daꞈ chaw kehˬ hui ve tuˍ hpfuh htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve, nyi sha tuˬ k'awꞈ te ve, daꞈ kehˬ tuˬ k'awꞈ te ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui tuˍ hpfuh chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve, k'awꞈ gu te ve, k'awꞈ gu daꞈ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ, a sho-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ, a sho-eˬ prophet teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi hui tiˇ pehˍ ve maˇ heˆ, yawˇ hui dawˆ pehˍ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ mehˉ tuˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu faˉ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a sho-eˬ prophet teˇ hpaˍ, a sho-eˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, a sho-eˬ chaw daꞈ chaw kehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui ceh tiˉ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi kaꞈ chi beuꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve chaw kaꞈ yawˇ hui ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, deˇ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 13 te leh 36 awˬ hk'aw lo ve zuhˬ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e teˇ geh henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ g'a deˇ maˍ ve awˬ lawn awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ tiˍ taˍ ve chaw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ bon te leh daꞈ ve kanˉ te leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ te ve chaw. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ chaw yaˇ hui htaꞈ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw geh tcuh ve chaw. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ maˍ ve chaw. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ i ve kanˉ htaꞈ kanˉ lonˉ ma te ve chaw, kanˉ ehˉ htaꞈ kanˉ lonˉ ma te ve chaw. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ kehˬ tuˬ te ve chaw. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ shu g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ pawehˇ te ve chaw. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ gu faˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ ve chaw. Awˬ lawn chi hiˉ maˬ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ tehꞈ k'oˆ ve bon yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ tehꞈ k'oˆ ve bon yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui tehꞈ k'oˆ ve bon yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hehnˇ chaweh te leh deˇ maˍ piˇ-a ve awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ bon yaˇ ceh hpehꞈ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ deˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na g'a na heuˆ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon sheˇ co co cawˬ piˇ-oˆ.